Flag do, ason ason dopik. Hok akron pen chenglok. La kedo-an. Oh, ya. Oh, lason bonai pame ya di. Oh, lapen pangthek-ik me la koso adim ma a-design. Lang mesen ma. La hano labang ke. Ahavar ke nelitum Rongkhang ahavar kali. Kali di, Rongkhang. Nelitum ke Hamren aso. Tame, Hamren. Yo, amat Rongkhang tebok he masi. Kulana chubidun. Kosonlo phi pining Karbi Riso Nimso Rong Aje ke amei ke nangli kelangdun. Langmesen. Alir alon. Langmesen di. Langmesen. Langmesen di. Lapen ador nangpachinidun ma phi neli namne he sitame chini ingtung. Labang ke kopilo hoton lo ma ha? Ansose nelitum ta kapachingthurponji aphan abang ke kekan punon, kelun punon, ove barim alun punon. Pirthe lahai hoi. Non ove kimi atum aphan pachingthurdunji aphan abang nelitum aro arli ralon nelitum rong asar ahin pen sitame. Oi, oi, oi. Piponpo. Oi, oi. La tomo pu sitame kecheng pen kachesik pondun nang ke di. Lapu pi atum aphan sitame arjuponlo. Kardom kadokave neli kachinghon jirpo jirpi do-an aphan ta suri suri kardom pajirlo. Puthot neli ladak Hongkram along puthot nanghumri thulo. Lapen neli along klam mate adim an kapaleji aphansi non dambomlo. Lapen adung hetlo aphrang ke adon ri dolo. Lapulo adon ri abang ke ne kecheng arni mate kekim kerak arni sita vanglo lapen puthot non chengbom mate festival chengbom ahut sitame nanglitum tame nangpaklang kangtung, lasi ne arlo damthupo. Lapen ke jirpo jirpi atum lahelo adon ri ke nanglitum tame lang-ik tame lahelo langmepik non neli arlo dampo. Non abang ke neli arlo nanglutlo lapen hadak kekan kelun kachepate along klam along an kapaleji aphansi damlo lapen nanglitum aphan tame nangpaklang kangtung ladak Rongkhang along, Rongkhang Zonal Karbi Youth Festival. Ladak abang lo jirpo jirpi atum Hongkram Rongkhang Zonal Karbi Youth Festival adim lo. Nangli tame langmepik stadium Hongkram along lo lapen. Jirpo jirpi atum arong dopik. Neli tame a festival chenglo pen pini si kevang chenglo. Arnisi tame vang kevanglo kapunai kekim kerak ahut. Non abang ke festival kechenglo si nangkebidunlo neli tame. Langmepik jirpo jirpi atum lapen hapu arep arai sitame kulat do langmepikpik. Ladak abang ke jirpo jirpi atum arep arai sitame kulat haihui dolo. Boundary do-etlo. Hapu neli sitame kulat do. Lapen lapu abang ke kekan kelun mate stage lo. Lapen ke lapu abang ke stadium kelang adim lo jatlo. Lapen ke lapu tame lang-ik tame kulat lapen arnisi neli karludam ahemtun mate ahem lo hu labang ke. Ilitum Zonal Karbi Youth Festival kechengsi mate kangpupon ladak lo, mei kangthur adim lo. Lapen neli nangpaklang thupo hemtun mate Karbi ahem. Lapulo jirpo jirpi atum jo lang-ik tame langmepik non abang ketang-et jat-et decoration pamelo. Lapen ke jirpo jirpi atum lake kadokave tame ili Karbi atum chinipo. Chinideng atum do tahai mane sitame labang ke Jambili athon lo, neli tame chinipikpelang sitame labang ke ilitum Karbi along ilitum ka-respect nangji mate hotman kipi nangji la Jambili athon. Ilitum kejui-i aphan kali labang ke. Langmepik jirpo jirpi atum, komatne kerot kesoi labang ke. Neli ta la chini lapen lapu abang ke Karbi hemtun lo. Kosonlo jirpo jirpi atum langmesen ma. Langmepik an Jambili athon langmepik. Labang pulote sobai. Kosonne ladak abang, koson aron ne, kosonne lahai kekok abang ke neli ta la chini. Sitame jirpo jirpi atum lahai avo kebi pusitame aron do. Amen ta do-et lapen lahai pusitame kebi nang aniyom mate kebi nang do, lasi neli tame la-an ta chinilang sitame lahai tame kebi nangji aron dokoklo Jambili athon along. Lapen ke jirpi jirpo atum dolang ladak Jambili athon ke-e. Pupu arep arai ta do, isi abang ke lalo, isi abang ke lapulo. Lapen ke isi abang ke lapu dolo. Lapen ke lapu abang ke hentum lo, Karbi hentum. Arnisi sitame neli nangpaklanglo, arlo mate kekim kerak ahut sitame neli nangpaklanglo, non abang ke alohi atum sitame do, lang-ik tame. Lapen ke jirpo jirpi atum neli nangpaklang tung ladak alohi sarpo atum kangni mate kedo koson ma. Lapen ke lang-ik tame jirpo jirpi atum ladak purun mate pinun paya purun atumsi kedo mate kesang lo, non abang ke pu apurun, po purun, punu purun atumsi dolo dak abang ke, non abang ke kesang. Oke, koson ma pining asengkan la Karbi Riso Nimso Rong Aje nangli kelangdun pen koson hadir ano nangthan pachinidunji ma? Pachini-ikji. Nangmepik ma pining asengkan katalon pon? Nangme-ikpiklo, neli ke ning arongpiklo. Oh. Lason si klembom nangpo. Kiram kitu nangpo. Lalo, lalo. Neli Karbi ajutang sita ansose pachingthur nangpo. Oh, oh, ansose pachingthur thu-ik ana. Ente ning arong ulu. Lapu hilipi sitame aning arongpik anlo. Pining asengkan ladak Hongkram along. Ili Karbi ajutang pachan nang. Alanglitum ta aning nangcheparongdunpiklo, la ansose ako lapu ta dolang. Pi atumlo, pi purun, pa purun atumlo. Tangte pi nangli ladak kopine kachepatedun do ma? Lun sitame kopine tomo sitame kachepatedun do ma? Neli ke pinisi vanglong pi. Kalang ma? Patedun. Ta, ta, ta. Ta, ta. Tame. Pini tomo toma ta neli ha kecheng benang de. Oi, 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 ma lalo. Thekthedetlo. La tomo pusitame kecheng pen kachesik pon do nang ke di. Do nang. Tangte jirpo jirpi atum neli ha dak stage mate kekan kelun an pali pupo, kekan kelun adim an pali pupo non. Lapu pi atum aphan sitame arju ponlo, pining asengkan ko-ansi arong kachipi mate arong kedo ma ladak. Itum Karbi havar Riso Nimso Rong Aje along nangkachetongdun mate nangkelangdun alanglitum tame. Lapen ke lang-ik tame jirpo jirpi atum, alanglitum tame Karbi pindeng sumjir nangkengthangsi arong mate jutang pachan nang pensi alanglitum tame nanglang. Kosonlo phu atum pining asengkan ke dak Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon ko-an alon kedolo nanglitum kelang pen? Nanglitum ketheklong pen ladak. Oh, nelitum lo mane cherap itu pen la Karbi Riso Nimso la lunkan malin puna jat puna ta dak ini ta mesen lo. Lapusi nelitum ta ning cherong lo, ako lasi non ta nelitum ta la habe pinpo puna rong sar. Oi, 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 oi. Nelitum ta di. Oi, oi. Alir champi. Oi, oi. Lapen ke ladak kopi pisi kapaklang ponlo, kopi pilo ladak kekan kelun do ma? Ladak, kela dula do ma? Pining asengkan abang ke dak kechenglang. Sita moning moning pen abang ke koson pone. Ansose nelitum ta kapachingthur ponji aphan abang ke kekan ponnon, kelun ponnon, ove barim alun ponnon. Pirthe lahai hoi. Non ove kimi atum aphan pachingthurdunji aphan abang nelitum aro arli ralon nelitum rong asar ahin pen sitame. Oi, oi, oi. Pi ponpo. Oi, oi, oi. Ta choro lo kethan nangpachinidun pa. Tangte jirpo jirpi atum non neli haladak kekan kelun adim mate ahongjai ansi neli kapale dam aphansi bor-ilo. Ingni ta vangthu siplo, apso thang okhoi. Non abang ke jirpo jirpi atum neli tame dak hongjai nanglelo mate kekan kelun adim an neli nanglitum aphan tame nangpaklang ponji. Lahelo jirpo jirpi atum Rongkhang along mate non Zeliang Karbi Youth Festival Rongkhang along kekan kelun ahongjai lo. Lapu abang pulote jirpo jirpi atum habe mate rong asar. Non abang ke alanglitum alohi sarpo kevangji mate dak asapso chethan chini. Lapen ke jirpo jirpi atum non neli nangpaklang ponpo kulat kebi mate kulat kejor kelang anatthu si neli nangpaklang ponpo kadokave aphan sitame. Kardom kadokave neli kachinghon jirpo jirpi lapen non kevang nangkelangdun apor nangchipi dun an ata ning atong pen suri suri kardom pajirlo. Lapen puthot neli nanghumri thulo ladak Hongkram Rongkhang Zonal Karbi Youth Festival mate Karbi Havar Riso Nimso Rong Aje alongsi puthot neli nangpale thulo, arni sitame kekim kerak sitame neli ladak vang lapen nanglitum ta lapen ke nanglitum tame theklong tahai pu mane lapen puthot neli non ladak a festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje chengbom ahut sitame nangpale dunlo, langik tame non abang ke arni ingsamjinlo jirpo jirpi atum, langik tame adim langmepik samdoplo non abang ke. Lapen ke jirpo jirpi atum lapu langpon ik tha, lapu ke Hoton Beleng akulat lo, alanglitum dak masi bonai bom, jor bom, selam bom, alanglitum asai ladak klem bom, langik tame. Labang ke Longso, labang ke Longso lo, pini menpo mate kopine ne birik ahui ketok aphan lo, alanglitum ladak masi bonai bom mate jor pon bom lo, lapen langmepikpik, bolot pikpik, lapu abang ke long lumplak lo. Lapen ke lapu Beleng sitame langmepik, bolotpik, asim sitame mepik, lapen lapu dolang langmepikpik. Aphi kosonlo nanglitum ke kejor haihui abang ke mesen ma, kosonlo? Ni kejor kelang mesen ma? Kejor ke mesen non aku ke mo an alam chinedet. Labang pulote la ilitum apu along kesek madu ilitum Karbi piting sumpot along alon kipidun aphan lapu borbeng setame alanglitum jorpon. Labang ke isi isi kejor ma mate achom ajat lo ya. Labang ke, lahai abang ke. Achom ajat si kejor ma mate isi isi. Oh, la kedo-an. Oh, ya. Oh, lason bonai pame ajat di. Sekvet ajat di. Jo jirpo jirpi atum labang ke ipulong kachesek aphan lo, ilitum Karbi traditional mate ilitum costume lapu aphan lo, jirpo jirpi atum. Langmesen ma. La aphan lo labang ke. Hem along longle lasi alanglitum bonai pamesi ladak jorpon lahai sitame ilitum ka-use aphanlo, pindeng sumpot lo, kebidunji aphanlo lanta. Pen ador ko-anlo aphi labang ke ho? Oh, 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 oh. Neli kachini kangtung amatsi nang-arjupon detlo he. Lapen jirpo jirpi atum lapu pulote khela dhula mate ring kevar adim lo labang ke. Aningkanvang sitame dolo, nahok sitame dolo, kadokave tame chinipo labang ke ring. Dak le varlet pulote longpo anam pusitame. Jirpo, kosonlo festival langmepik ma? Oh, langme o. Langmesen di? Oh, mesen. Kosonlo ante nangli la kebi abang ke, kevar abang do di? Oh, do. Oi, oi, ta, ta. Lapu ta dopik lang. Checheng ron lo lapusi bidetlo. Oh, dak kejut anlo. Lapu sitame ring mate game kapathu adim lo. Lapen ke labang pulote photo kachothai adim lo. Jirpo jirpi atum nanglitum lang-ik tame ladak ke photo chothai adim lo. Lapen pangthek-ik me la koso adim ma a-design lasonthot ke kaprek adim ke avedetji, lasi la pulote Rongkhang adim lo. Lapen ke dolang jirpo jirpi atum lapu tame kecho kejun adim lo. Lapu abang ke jirpo jirpi atum kecho kejun akulat si neli ketheklongpon ke-ong. Lapu an tame kecho kejun adim lo. Lapen ke hadak tame halabang ke Tungjang Kitchen pu hadak tame chomepikpikji bon. Halabang pulote hadak abang ke phak-ok kithi mate pork roast pu adim, pork roast lo halabang ke. Jirpo jirpi atum Tungjang Kitchen dak lo. Lapu abang pulote jirpo jirpi atum Karbi apindeng sumpot kejor mate kenam nangji adim lo, kulat lo. Alohi sarpo atum kevangji angdeng anlo, lapen nanglitum tame langpon-ik tha, abang ke ladak abang ke atirkam mate ladak kachepate kekan kelun alanglitum pensi welcome mate alanglitum kardom sanko. Lapen ke koson jirpo jirpi atum, ilitum Karbi pindeng sumpot langmesen ma? Di kelang unique. Ke lapu alangli hake hai sitame aning cheparong piklo, keklem edam sitame. Rui thule thor asonte meparji pusi neli ahin pen choningri pon-iklo. Abang pulote jirpo jirpi atum, alohi sarpo sitame kevanglo. Ali Ratan pen, Chingki pen. Ato beta, Richard Ponsina. Alangli sitame dak havar amei along bang chepaduk piklo, meiphu lasi kedeng ponlo arpu ta, lasi ansose klemre damre aphan, mangpeng kebi ponji ta kenangsot. Chelong piklo nangli ta, rahi theklonglo, ilitum amei pu ta. Lasi do eta Richard Debsina. To, choro parlo, lapen dosuna. Ilitum along Central Committee pen nangkachetongdun observer, akehai Hingchong Tisso, alangli sitame, Hongjai Angsong an bai masi chuningri-iklo. Alangliphan sitame, Karbi Amana pen, Thinai Poho pen. Karbi Asam Borong pen karcho ponji aphansi chuningri-iklo. Alangli Halloween pensi ma, jo hom nithom akangthim along ladak Rongkhang along nangchepadukdun. Lasi alangliphan ta ning kangsam pen havar amei pen danglok mei dak Tirikam amei pen sitame karcho pon, karcho pon nangkoklo. Lasi kadokave Richard Debsina. Lasi non abang Hongjai Angsong nelitum puthot hangpon thuipo lake kachokha alohi ladak ketok ateng lasi nelitum hangpon ipo.